Right, bore da pawb. Heddiw, byddwn ni'n dangos I chi tu mewn cwch Gwenyn. Matt yw fy enw I, a dyma fy ngwraig Sheila, y prif gwenynwr, neu, wel, falle, gwenynwraig. Mae Sheila yn chwilio mas bod y gwenyn yn iawn, achos, wel, eleni, mae virus arnyn nhw. Dim Covid, ond virus o enw... What's the virus in English? Bee paralysis virus. Right, bee paralysis virus. Ond, maen nhw'n well nawr. Wel, gobeithio. A fi, wel, dwi'n just helpu o dro I dro. Felly, dim ond un brenhines sydd yn y cwch, a cyn iddi hi ddodw'r wyau, mae hi'n hedfan yn uchel iawn yn yr awyr I baru gyda llawer o drones. Wel, drones, sa'n siŵr beth yw drones yn Cymraeg. Y drones yw'r bachgen, ac pan mae'r bachgen yn y cwch, dydyn nhw ddim yn wneud dim byd o gwbl. Okay, dyma'r frame. Sheila, show a frame. That's a frame. Okay. Want me to tell you what's on it? Well, yeah, mae Sheila yn chwilio am y brenhines, ond weithiau mae'n anodd I weld brenhines. Right. Well, we have the ones that are capped have sealed brood in them. There are quite a lot hatched from this frame, and there are 2 queen cells down the bottom, which means they're thinking of swarming again, and they're sealed. So that's good for the bees, not so good for me. Okay. Well, okay. Want me to show the queen cells? Nah, I'm alright. So, pan mae Gwenyn yn ifanc, maen nhw'n gofalu mae'r epil. Epil yw'r brwd. A pan maen nhw dechrau tyfu lan, ac allan nhw hedfan, mae llawer o jobyn wahanol dyn nhw, fel casglu neithdar, nectar, paill, pollen, dŵr wrth gwrs, a propolis, sa'n siŵr yn Cymraeg, propolis, wel, glid yw e, ac wedyn maen nhw'n glanhau y cwch. Hefyd, weithiau, maen nhw'n gwarchod y cwch rhag tresmaswr, wel, fel ni. Weithiau, rhaid I chi fod yn ofalus iawn pan dych chi'n gweithio yn yr ardd. Fel arfer yn y gwanwyn, bydd y gwenyn yn heidio, swarm, ond stori hir, gobeithio blwyddyn nesaf. Ond pan mae nhw'n heidio, mae brenhines yn mynd gyda hanner o gwenyn. Naw te, y beth am y mêl? Wel, mae'r gwenyn gweithiwr yn wneud mêl o neithdar. Ond fel arfer,
Mae digon o fel i'w rannu gyda ni. Maen nhw'n wneud y mel mewn super, wel super just box yw e. Lan loft yn y cwch, ble all y brenhines ddim yn mynd. Dyn ni'n defnyddio excluder brenhines i gadw hi mas. A dyma'r excluder. Just fan hyn. Na fe. Ond, mae twll bach yn yr excluder. Oops.